Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua yu easya kana President Ruto nũtavĩtw'e nĩ atai make kana ndesa kũsinda kwa tamu wa kelĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, na nzĩa yoka ĩla ũtonya kũtũmĩa kũsyoka kĩvĩlanĩ nĩ kwĩsĩla kũany'a kula sya kĩĩmanĩ. Aineenea kanisanĩ wa Pefa All Nations kũya Karatina nĩ kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya President Ruto kya kũany'a kula ii nĩ kũlasimĩthya kũsyokewa kwa kula sya ũsumbĩ nĩ kenda akwate mwanya wa kũthooa ala makasindwa. Faith Mwaniki nũkũelesya. Ũla waĩ mũnini wa President na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwathingĩlĩĩla kana President William Ruto nũminĩte na kũtavw'a nĩ atai make kana ndesa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete, nũndũ nũleetwe nĩ Akenya, na nzĩa yoka ĩla ũtonya kũsyoka kĩvĩlanĩ nĩ kũaany'a kula sya ĩlembeta ya Mount Kenya. Ameshauriwa na watafiti ya kwamba mambo yake imeharibika. Amekataliwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Ameambiwa ile njia tu moja anaweza rudi ni akigawa hii kura ya Mlima Kenya, kwa sababu hii kura ni karibu milioni 8 ambayo imeamua kumfukuza. Ikiunganishwa na Wakenya wengine, tutamshinda round one. So ameambiwa ajaribu agawanye mlima ndio tuende runoff. Ndio tukienda runoff, ahonge wale watashindwa, awalete pande yake. Kwa hivyo, ndio aende round one, the mountain must be won. Pale Mount Kenya East amechukua Kindiki na minister anaitwa Ruku, anawaambia wagawe Mount Kenya West, East, waitoe kwa mlima. Hapa Mount Kenya West ametengeneza tuchama tu wheelbarrow ya kudanganya watu. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa Pefa All Nations Church kĩsionĩ kya Karatina, kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua ĩngĩ nĩwamwenda President Ruto aumanwe vyũ na President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Vaa Gachagua aimwenda Uhuru ekũne ũtee na ndakatate kũmũtetheesya Ruto, na ethĩwa nũkwĩka ũu atongoi ma ũlei nĩmeũkosana nake. William Ruto, please, wachana na Uhuru Kenyatta. You made the bed, lie on it. You had a loyal deputy who advised you, don't destabilize your own government. You chose to do it. You thought you are very smart. You said you had too much money. Nobody could advise you. Today you are crying, asking Uhuru Kenyatta to help you. We have asked President Uhuru Kenyatta akae nyumbani apumzike, awachane na sisi tu deal na wewe. Na Uhuru akiamua kumsaidia, tutakosana na yeye. Na hatutaki tukosane na yeye. But I want to commend President Uhuru Kenyatta. He is steadfast. Amesema hataki hiyo maneno. He does not want to be associated with failure, with blood, with theft of public funds. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaendeea kũtũla mũtĩ President Ruto na minista mũveanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen kumana na wingĩ wa mbũlĩli vaa Kenya na ila syĩthĩĩtwe ivalany'a mbũmbano sya atongoi ma ũlei. Hii nchi imewachilia vijana watoto. Wamejaza goons in the republic. You cannot tell the difference between the police and goons. Umechukua kijana mdogo, mtukutu, umempatia docket ya interior. Ako na 104 gangs, ndio anawapatia pesa kuumiza Wakenya. Akiulizwa juzi, anakuwa very arrogant. Anasema, "Nyinyi mkisikia goons wako pahali, don't go there." Can you imagine? Ndi ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Faith wa Mwaniki.